Rahmatik came about once when I and Hari were together, and we read this article about Bismillah Khan Sahab, that he got Bharat Ratna, but instead he wanted some money. So he was even willing to forego the highest civilian award of the country and said, "Give me 15 lakh rupiah." So we discussed that we should do something, and very spontaneously Hari said that day that Saurabh ek kaam karna, मेरा एक show कर दे यार, जो पैसा आएगा we'll just send it to him. And we sent that time around 7 lakh rupees to him. He was very happy. So that's what set the ball rolling. And after that, every year, we followed it up with concerts and giving out to different people. In year two, we gave to Rajendra Mehta and Khayyam Saab. Yeah. Hariji, when you started on this enterprise, was it about helping just Bismillah Khan Sahab, or did you think it will become a perennial thing? I mean, it became a perennial thing because that it was just a spontaneous thing. It's like such a great artist like that. I mean, if you could, even thinking we never thought that it's going to become a yearly thing or something like that. And then Saurabh worked on it. And we're actually very happy to be in a position to do this and continue doing it. It's 10 years, and I think we have helped quite a few of the artists and the other fraternity, So it's a good feel. अनूप जी, आप हमेशा सबके लिए खड़े रहते हैं और आपसे अच्छे अप्रोचेबल है. मतलब लोग डरते नहीं कभी आपसे. आप इतना प्यार से स्माइल करते हो ना कि अपने प्रॉब्लम आपको बोल जाते. तो आपको कैसे लगा जब ये मुहिम से जुड़े और आप लोगों ने मिलकर इसको 10 साल तक आगे बढ़ाया और इतने सारे आर्टिस्ट को हेल्प किया? आज भी आपके पास आर्टिस्ट खुद ही व्हाट्सअप कर देते हैं. तो सबके लिए करना भी चाहिए. देखिए, आर्टिस्ट जो हैं, जिनको भी अल्लाह की रहमत से ये फ़न मिला है, तो वो सब हमारे जैसे तो हैं. हम लोगों ने ज़रा नाम कर लिया है, थोड़े पैसे कमा लिए हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो हमसे कमज़ोर हैं, वो हमसे छोटे हैं. अब उनकी एक तकलीफ़ जो है वो ये है कि वो अपने पैसे को ठीक से इन्वेस्ट नहीं कर पाए हैं, उनकी सेहत ठीक नहीं है, पैसे जमा नहीं किए. तो जब हमको पता लगता है कि किसी को ज़रूरत है, वो ज़रूरतमंद है, तो हम लोग सामने आ जाते हैं. और रहमतें एक और भी हमारे साथ तरीका हो गया कि चलिए इसके माध्यम से किया जाए. ऐसे ही सलीम सुलेमान जी ने ज़रिया एक ऑर्गेनाइजेशन शुरू की है, उसके माध्यम से भी कलाकारों को फ़ायदा हो रहा है. उनको कॉन्सर्ट्स भी मिलते हैं और साथ साथ कोई उनको तकलीफ़ है तो वो भी पूरी की जाती है. तो हम लोग अपनी पर्सनल कैपेसिटी से तो करते ही हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमने रहमतें और ज़रिया, और हम लोग की फाउंडेशन भी है, मेरी भी फाउंडेशन है, उस फाउंडेशन से भी हम लोग हेल्प करते रहते हैं. तो ये हर कलाकार का फ़र्ज़ बन जाता है कि वो आपको ज़रूर आपके बारे में सोचे, उन लोगों के बारे में जिनको आपकी ज़रूरत है. तो अगर ऐसा नहीं किया, और वो दो लाइन है ना, हम गाते हैं कि हम न सोचे हमें क्या मिला है, हम ये सोचे किया क्या है अर्पण, फूल खुशियों के बांटे सभी को, सबका जीवन ही बन जाए मधुबन. सबका जीवन खूबसूरत बनाना है, और वो करने के लिए हम सबको तैयार रहना चाहिए. यू आर पार्ट ऑफ रहमतें सलीम, एंड हम सभी ज़रिया हैं. तो आप कुछ बताएंगे आपके फाउंडेशन के बारे में, आज हम ये क्या कर रहे हैं, हाउ इज़ इट वर्किंग विद सौरभ? आप ज़रिया की बात करें या रहमतें की बात करें? नहीं, आप भी ज़रिया ही हो ना जी. सो एक्चुअली रहमतें जब कई साल से ऑब्वियसली एवरी ईयर होता है, मैं इस मूवमेंट का एक हिस्सा हूँ एज एन ऑडियंस. और मेरी और सौरभ भाई की हमेशा बात होती है कि मुझे, सुलेमान और मुझे इस मूवमेंट का एक हिस्सा बनना है. और हम हर साल एक शो करते हैं जो ज़रिया के लिए करते हैं, हमारे फाउंडेशन के लिए. वो हर साल हम वर्ल्ड म्यूज़िक डे पर करते हैं जो 21 जून को होता है. इस बार ऐसा हुआ कि 21 जून को हम दोनों यूएस में थे, हमारी एक टूर चल रही थी सुलेमान और मेरी, तो हम कर नहीं पाए ज़रिया का कॉन्सर्ट. तो सौरभ भाई ने फिर फ़ोन घुमा के मौके पे चौका मार दिया. और ये हमारी खुशकिस्मती है एक्चुअली, बिकॉज़ मैं हमेशा सोचता हूँ कि मुझे रहमतें का एक हिस्सा बनना है, मुझे शामिल होना है इस मूवमेंट में, ताकि मैं भी अपने तौर पे, सुलेमान और मैं अपने तौर पे कुछ हम रहमतें के लिए कुछ कर पाए, और ये
مجھے ایسا نہیں لگتا کہ ہم بہت بڑا کوئی وہ کر رہے ہیں, کوئی بہت بڑا احسان کر رہے ہیں. یہ ہمارا فرض ہے, نہ کیول ہمارا بٹ سبھی کا. ہر میوزیشین جو آج ایسے پوزیشن پہ ہے جو کچھ دے سکتا ہے, کوئی بھی میوزیشین یا کمپوزر جس کی ایسی ہستی ہو گئی, جس کی ایسی سچویشن ہو گئی ہے, جو اس کو جو دے سکتا ہے تو اس کو ضرور دینا چاہیے. آپ ایز اے کانسرٹ ایک رحمت کا حصہ بن سکتے ہیں. یا میں سبھی لوگوں کو اپیل کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو لوگ نہیں بجا رہے میوزک, جو لوگ سننے والے ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ میں رحمتیں میں شامل ہو جائیں. بیکاز اگر آپ یہ کانسرٹ میں آڈینس کا اتنا ہی یوگدان ہے جتنا کہ میوزیشنوں کا یوگدان ہے. تو میں پوری اپیل کرتا ہوں سبھی کو کہ دس شو از گوئنگ ٹو بی اے لاٹ آف فن. بہت زیادہ انجوائمنٹ. یو سی سلیم سلیمان لائیو کانسرٹ ممبئی میں. بہت دنوں کے بعد یہ شو کر رہے ہیں, بہت مہینوں کے بعد ایک سلیم سلیمان لائیو کا کانسرٹ کر رہے ہیں. تو اٹس ناٹ جسٹ اے کانسرٹ, اس کا ایک بہت بڑا یوزیج ہے, اس کا بہت بڑا ایک وہ ہے, مقصد ہے. تو اس چیز کا آپ حصہ بنیے اینڈ بی اے پارٹ آف دس بیوٹیفل کانسرٹ. It is said that when you think of something really, really nice, then the universe conspires. آپ کا شو already sell out ہے, تو آپ کو کیسے لگ رہا ہے؟ It's a great feeling to know کہ ہم جو پرفارم کر رہے ہیں, ہمارا ٹائم اور انرجی اور کلا, جو فن ہے ہمارا, وہ نکال کے رحمتے کے ساتھ اور ذریعہ کے ساتھ پیش کر رہے ہیں, تو وہ ویسٹ نہیں جائے. سو اٹس اے گڈ فیلنگ ٹو نو کہ دس کانسرٹ از آلریڈی سولڈ آؤٹ. اٹس اے بیوٹیفل تھنگ کہ اتنے لوگ آئیں گے. دے ول بی اے پارٹ آف دا گیونگ اینڈ دا ریسیونگ دا انٹرٹینمنٹ فرام اس, ریسیونگ دا گڈ ول اینڈ Blessings. receiving blessings from all the people who are in that unfortunate position, and being able to be a part of a beautiful system of the ecosystem, I would say, of giving and receiving. ہم لوگ کہتے ہیں کہ آپ the best pleasure is got when you give. جب آپ دیتے ہو نا تو سب سے زیادہ خوشی ہونی چاہیے آپ کو, کیونکہ it's just you are building so much love from somebody who might not have that much opportunity. So always believe in the good things. God has given us enough to be able to give more. Hari ji, while on giving is living, you had said a few words earlier, so I wanted to know about, آپ نے کہا تھا ہر آدمی contribute کرے تو کیا فرق پڑتا ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ سب لوگ کہتے ہیں کہ اس کو یہ کارپوریٹ سے اپیل کرے, یہ اپنے گورنمنٹ سے اپیل کریں, تو خود نہیں کریں آپ. اگر آپ اس پوزیشن میں ہیں, آپ کچھ کر سکتے ہیں, آپ کرو نا. کیوں, کیا پوچھ تاچھ کرنا ہے کس کو. تو یہ جب خدا نے دیا ہے ایک فن اینڈ ایک برانڈنگ دیا ہے کہ آپ چاہے کہیں بھی اناؤنس لوگ کرتے ہیں آپ کا نام, تو 2000 4000 5000 لوگ آ کے سننے میں آتے ہیں. تو کبھی کبھی نیک کام میں اسے ہم استعمال کریں, بہت ضروری ہے. اور یہ سوچ بھی اوپر والا ہی دیتا ہے, کبھی سوچ نہیں دیتا ہے تو نہیں کرتے ہم. تو یہ کرنے کے لیے بھی ایک آشیرواد کی ضرورت ہے کہ آپ یہ اس مارک پہ سوچے. You have to be lucky to think like that also. And we are all lucky to be here associated with Rahmatein and with Zaria. And یہی چاہتے ہیں کہ ایسے بہت سارے ہمارے زندگی میں ہم کر پائیں. یہ فاؤنڈیشن آپ نے کیسے فائنڈ کیا؟ مطلب I know you heard about بسم اللہ خان صاحب and you decided to do something. What is the name of the foundation, and over 10 years how many people have you actually helped? We've helped at least over 150 people. On an average around 15 to 25 is the ratio. Sometimes we are able to raise more funds, sometimes not, because we are dependent on the sponsorships of the And corporate. what's your foundation's name, sir?
My foundation name is Sangeetam Charitable Trust. And this is the 10th year. This is the 10th year. Yes. And how did Salim and Suleiman react when you actually talked to them about it? What can I say? I mean, they were more than welcoming me and saying that, you know, we want to join and we'd love to have you over. And I'm so very grateful to both of them. They've been pillars of strength for me. Like I said, And not it's- only this it's- year, it's you our, know. it's our duty. It's not something that we're doing, that we're doing a great deed for Rahmate or for the charity. It's our duty. It's every composer's and every singer's and musician's duty to give back. I think in each fraternity, if the lucky ones take care of the fraternity, it'll be a beautiful world. Correct. सही बात. Every fraternity. Absolutely. Absolutely. Isn't it? Absolutely. I mean, But not- I'd like to add this here that, Salim and Suleiman, I've been, for the last 10 years, I've been calling them up, send me some video tweets or support me on social media or something. And before I could say, he would be sending me within 10 minutes. Yeah. And not once, maybe in the season 4 times, 5 times. He never said once, "Hey, Saurabh bhai, ho gaya, ek baar kar liya, 2 baar kar liya." Never. He would come, he would call people to motivate them. So they've been very inspirational, both of them. And of course, I can't say enough for these 2 gentlemen here. Together. They have always been there. Rahmate has been a very successful concert series. It's been a movement which has been going on for so long. So many artists have performed on Rahmate. Hari Bhai, Anup Bhai, Sonu, Talat, Sonu, Javed, Javed Ali, I think Harshdeep Kaur, performed Salman as well, Ali. Papon. Papon, There have been some really amazing guests like Kapil Sharma, Kapil Sharma, Shilpa yeah. Rao, Shankar Mahadevan. Shankar Mahadevan ji. Yeah. So it has been a star-studded event every year. Yeah. Absolutely. So it gives us a lot of happiness to be a part of this. For me and Suleiman, it's a pleasure and it's an honor to be a part of Rahmate. And ہم تو یہی سوچتے کہ ہر سال یہ بڑھتے جائے اور بڑا ہوتے جائے اور بھی. It surely will, sir. Can I please have a one-line song from you all? Anything that you like. I mean, musical programs can't be without music. Hadi ji, now it's your turn. मैंने तो गा दिया. तुम यही कर सकते हो, रहमतें. Join कर लेंगे ना, sir. अरे ये अच्छा था यार. अच्छा है ना? हाँ. बोलो. रहमतें, रहमतें. सदा चले ये रहमतें. गरे चा गरे सा नि चा नि बा नि तेरी रहमतें 10 साल होने आए हैं रहमतें. क्या बात है? Thank you so much. Lovely. Thank you. Thank you. And thank you, all of you See you again. on Thank you, Suleiman. एक मिनट. See you on 28th September, please. बिल्कुल. आपके बगैर रहमतें उतने उसमें रहम नहीं रहेगा. और टिकट्स कुछ बची है. हाँ है, अभी तक तो है. आप जाके अपना just try out to buy some and finally sell it out. And every pie will go to help somebody. Shanmukhanand Hall. Shanmukhanand Hall, Sion, on 28th September, 7 p.m. 6:30 p.m. onwards. 6:30. Can we do this whole yes, thing again? yes. You say you just say. So 28 सितंबर को प्लीज़ याद रखिए ये कॉन्सर्ट होने वाला है शनमुखानंद हॉल में सायन में. ये कॉन्सर्ट होगा 6:30 PM onwards. तो प्लीज़ जितनी भी कम टिकटें बची है आप प्लीज़ जाके खरीदिए एंड बी अ पार्ट ऑफ रहमत. नमस्कार. Thank you. Thank you. Done.